Ech erklären Iech elo, wéi een eng komplizéiert ugeschriwwe Rechnung ënnert eng méi einfach Versioun ka schreiwen. Beispill, Wat mengen ech domat? Majo, Dir hutt minus 3 plus Klammer minus 5 minus Klammer plus 2 minus Klammer minus 6. Fir dat do méi einfach ze schreiwen, geet folgendermoossen, muss een e puer Reegele beuechten. Éischtens emol, déi éischt Klammer hei vun der éischter Zuel, déi kënnt der einfach ewechloossen, da gëtt dat scho mol minus 3. Zweetens, Wann der ee Zeechen hutt, eng Klammer, an dann dat anert Zeechen, Opposézeechen, da gëtt dat, wat ech elo do gréng gemaach hu, gëtt ersat duerch ee Minus. Dat ass ëmmer esou, wann der zwee Zeechen hutt, déi verschidde si mat enger Klammer derzwëschent, kënnt der déi, déi dräi Saachen u sech ersetzen duerch e Minuszeechen. Da schreiwe mer mol weider. Da kréie mer also hei 5. Vue datt d'Klammer net méi opgeet, brauche mer och déi, déi zougeet, net méi ze molen. An da kréie mer erëm sou ähnlech Minus, dës Kéier Klammer plus. Och hei hu mer zwou Zwee verschidden Zeeche mat enger Klammer derzwëschent an och dat gëtt erëm ersat duerch ee Minus. Da schreiwe mer zwee of an och hei brauche mer d'Klammer net méi zouzemaachen, well se jo och net méi opgeet. An da komme mer un dee leschten Deel, do hu mer Minus, Klammer, Minus, dat heescht do hu mer zweemol dat nämmlecht Zeechen duerch eng Klammer getrennt an dat ersetze mer anescht, do schreiwe mer dann fir Minus Klammer Minus, do setze mer da Plus, dat heescht wa mer virun der Klammer an hannert der Klammer dat selwecht Zeechen hunn, da gëtt dat Ganzt ersat duerch e Plus an da schreiwe mer d'6 of an och d'Klammer brauche mer net méi zouzemaachen. Sou Vereinfacht een déi relativ komplex Schreifweis hei an e bësse méi eppes Kompaktes. Wéi een dat herno da weider rechent, dat gesi mer an engem spéidere Clip. Ech soen iech elo just nach eng Kéier resüméiert, ech kann och eng aner Faarf huelen, wéi d'Reegele sinn, déi ee muss verhalen. Majo, wann d'Zeeche verschidde sinn, zum Beispill Plus, Klammer, Minus, da kann een dat ersetzen duerch e Minus, oder muss een ersetzen duerch e Minus. D'selwecht wa mer Minus, Klammer, Plus hunn, da sinn d'Zeeche jo och verschidden, dann ersetzt een dat och duerch e Minus. A wa mer, wat ech elo erëm meng rout, wa mer zweemol dat selwecht Zeechen hunn, zum Beispill zweemol Minus, dat gëtt ersat duerch e Plus, A wa mer zweemol Plus hunn, dat gëtt natierlech och ersat duerch e Plus. Dat do ass dat, wat Der musst verhalen. Ech kann dat eng Kéier arummen hei. Wann Der déi do Reegele verhaalt, dann ass et relativ einfach, fir esou komplex Angabe méi kompakt, méi einfach ze schreiwen. Mir soen Iech Merci.